Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Khandha dhammo khandhassa dhammassa adhipaccayena paccayo ekaṃ. Khandha dhammo no khandhassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātakhandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipaccayena paccayo. Pacchājātakhandhā purejātassa imassa kāyassa adhipaccayena paccayo. Khandha dhammo khandhassa ca no khandhassa ca dhammassa adhipaccayena paccayo ekaṃ. No khandha dhammo no khandhassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ haraṃ indriyaṃ. No khandha dhammo khandhassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātanokhandhā khandhākhandhānaṃ adhipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ pavattaṃ assādetha abhinandetha taṃ ārabbha rāgo uppajjetha diṭṭhi uppajjetha domanassaṃ uppajjetha vatthukhandhānaṃ adhipaccayena paccayo. No khandha dhammo khandhassa ca no khandhassa ca dhammassa adhipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātanokhandhā ekakhandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ khandhānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipaccayena paccayo va. Purejātaṃ cakkhuṃ pavattaṃ assādetha abhinandetha taṃ ārabbha khandhā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Vatthukhandhānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ adhipaccayena paccayo. Khandhā ca nokhandhā ca dhammā khandhassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātasoḷapādaparamahesakārakhandhā ca sampayuttakā ca khandhā picchākārakhandhassa adhipaccayena paccayo. Sahajātasoḷapādaparamahesakārakhandhā ca vatthu ca picchākārakhandhassa adhipaccayena paccayo. Khandhā ca nokhandhā ca dhammā nokhandhassa dhammassa adhipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ haraṃ indriyaṃ. Sahajātanokhandhā ekakhandho ca khandhā ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipaccayena paccayo va. Dvikhandhe ca va. Sahajātakhandhā ca vatthu ca nokhandhānaṃ khandhānaṃ adhipaccayena paccayo. Sahajātakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipaccayena paccayo. Pacchājātakhandhā ca sampayuttakā ca khandhā purejātassa imassa kāyassa adhipaccayena paccayo. Pacchājātakhandhā ca kabaḷīkārāhārā ca imassa kāyassa adhipaccayena paccayo. Pacchājātakhandhā ca rūpā jīvitindriyañca katattā rūpānaṃ adhipaccayena paccayo. Khandhā ca anukhandhā ca dhammakkhandhassa ca anukhandhassa ca dhammassa adhipatiyena paccayo. Sahacetaṃ paricetaṃ. Sahacetānukhandhā ekakkhandho ca chaḷabhittabrahmassa kāyakhandhā ca. Tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vicche kāyakhandhassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatiyena paccayo va. Sahacetāchaḷabhittabrahmassa kāyakhandhā ca vatthu ca vicche kāyakhandhassa ca saṃyuttakānañca khandhānaṃ adhipatiyena paccayo. Hetuyena vā ārammaṇena vā upanissayena vā paricete taṇhā, pacchājete taṇhāsevanena vā, kamme taṇhāvipāke ekaṃ, āhāre taṇhā, indriye taṇhā, cāne taṇhā, kammena vā saṃyuttena vā vippayutte pañca, atthiyena vā natthiyena vā vigatena vā avigatena vā anulomaṃ. Khandhā dhammakkhandhassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Khandhā dhammanukhandhassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājetapaccayena paccayo. Khandhā dhammakkhandhassa ca anukhandhassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Anukhandhā dhammanukhandhassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Paricetapaccayena paccayo, pacchājetapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Anukhandhā dhammakkhandhassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricetapaccayena paccayo. Anukhandhā dhammakkhandhassa ca anukhandhassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, paricetapaccayena paccayo. Khandhā ca anukhandhā ca dhammakkhandhassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Khandhā ca anukhandhā ca dhammānukhandhassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājetapaccayena paccayo. Khandhā ca anukhandhā ca dhammakkhandhassa ca anukhandhassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacetapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetuyena vā na ārammaṇena vā no vigatena vā. Hetupaccayena ārammaṇena vā pana samanantarena vā, na aññamaññetaṇhā na upanissayena vā. Na maggena vā na sampayuttetaṇhā, na vippayuttena vā no natthiyena vā no vigatena vā. Na hetupaccayārammaṇena vā adhipatiyena vā vigatena vā khandhadukkhā niṭṭhitaṃ. Khandhaniyaṃ dhammaṃ paṭicca khandhaniyo dhammo paccato hetupaccaye khandhaniyaṃ ekaṃ khandhaṃ khandhaniyadukkhā niṭṭhitaṃ. Khandhasampayutto dhammo paṭicca khandhasampayutto dhammo uppajjato hetupaccaye. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭhavī khandhebha. Khandhasampayuttaṃ dhammo paṭicca khandhavippayutto dhammo uppajjato hetupaccaye. Khandhasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Diṭṭhigatavipayuttalobhasahagate khandhe paṭicca lobho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca paṭighaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Khandhasampayuttaṃ dhammo paṭicca khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavī khandhebha. Diṭṭhigatavipayuttalobhasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe lobho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavī khandhebha. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭighañca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavī khandhebha. Khandhavippayuttaṃ dhammo paṭicca khandhavippayutto dhammo uppajjato hetupaccaye. Khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavī khandhebha. Diṭṭhigatavipayuttaṃ lobhaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭighaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇebha khandhe paṭicca. Khandhavippayuttaṃ dhammo paṭicca khandhasampayutto dhammo uppajjato hetupaccaye. Diṭṭhigatavippayuttaṃ lobhaṃ paṭicca sampayuttakā khandhe. Paṭighaṃ paṭicca sampayuttakā khandhe. Khandhavippayuttaṃ dhammo paṭicca khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Diṭṭhigatavipayuttaṃ lobhaṃ paṭicca sampayuttakā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭighaṃ paṭicca sampayuttakā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammaṃ paṭicca khandhasampayutto dhammo uppajjato hetupaccaye. Diṭṭhigatavipayuttalobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca lobhañca paṭicca tayo khandhe paṭhavī khandhebha. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca paṭicca tayo khandhe paṭhavī khandhebha. Khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammaṃ paṭicca khandhavippayutto dhammo uppajjato hetupaccaye. Khandhasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Diṭṭhigatavipayuttalobhasahagate khandhe ca lobhañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca paṭighañca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammaṃ paṭicca khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Diṭṭhigatavipayuttalobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca lobhañca paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavī khandhebha. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca paṭighañca paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavī khandhebha. Khandhasampayuttaṃ dhammo paṭicca khandhasampayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe paṭhavī khandhebha. Khandhasampayuttaṃ dhammo paṭicca khandhavippayutto dhammo uppajjato ārammaṇapaccaye. Diṭṭhigatavipayuttalobhasahagate khandhe paṭicca lobho. Domanassasahagate khandhe paṭicca paṭighaṃ. Khandhasampayuttaṃ dhammo paṭicca khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanto ārammaṇapaccaye. Diṭṭhigatavipayuttalobhasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe lobho ca paṭhavī khandhebha. domanassasahagataṃ ekaṃ khandhamatice tayo khandhe paṭighañca paṭhavikkhandhe khandhavippayuttaṃ dhammamatice khandhavippayutto dhammo uppajjetvā ārammaṇapaccaye khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhamatice tayo khandhe paṭhavikkhandhe paṭisandhikkhaṇe bhavadhammatice khandhe khandhavippayuttaṃ dhammamatice khandhasampayutto dhammo uppajjetvā ārammaṇapaccaye diṭṭhigatāvippayuttaṃ lobhamatice sampayuttakakhandhe paṭighamatice sampayuttakakhandhe khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammamatice khandhasampayutto dhammo uppajjetvā ārammaṇapaccaye diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca lobhañca paṭicca tayo khandhe paṭhavikkhandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca paṭighañca paṭicca tayo khandhe paṭhavikkhandhe hetau yena vā ārammaṇe ca adhipatā yena vā anantare ca samanantare ca saccetena vā aññamaññe ca nissayena vā upanissaye ca paurocite ca sevane ca kammena vā vipāke ekaṃ āhārena vā indriyena vā jhānena vā maggena vā sampayutte ca vippayuttena vā atthi yena vā natthi ye ca vigate ca vigatena vā anulomaṃ khandhavippayuttaṃ dhammamatice khandhavippayutto dhammo uppajjetvā na hetau paccaye ahetukaṃ khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhamatice tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandhe hetukaṃ paṭisandhikkhaṇe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagatau uddhaccasahagataṃ mohaṃ na hetau ye ekaṃ nārammaṇe tanā nādhipatā yena vā nānantare tanā nāsamanantare tanā nāaññamaññe tanā nāupanissaye tanā nāpaurocite sataṃ na pacchācitena vā na sevanena vā na kamme cattāro na vipākena vā na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tanā na vippayutte ca no natthiye tanā no vigate tanā hetau paccaye nārammaṇe tanā nādhipatā yena vā no vigate tanā na hetau paccaye ārammaṇe ekaṃ vā vigate ekaṃ khandhasampayuttaṃ dhammaṃ paccaye khandhasampayutto dhammo uppajjetvā hetau paccaye tanā khandhavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye khandhavippayutto dhammo uppajjetvā hetau paccaye khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye paṭisandhikkhaṇe khandhe paccaye vatthavatthaṃ paccaye khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā vatthaṃ paccaye khandhavippayuttakhandhe khandhavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye khandhasampayutto dhammo uppajjetvā hetau paccaye vatthaṃ paccaye khandhasampayuttakakhandhe diṭṭhigatāvippayuttaṃ lobhaṃ paccaye sampayuttakakhandhe paṭighaṃ paccaye sampayuttakakhandhe khandhavippayuttaṃ dhammaṃ paccaye khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanto hetau paccaye vatthaṃ paccaye khandhasampayuttakakhandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ diṭṭhigatāvippayuttaṃ lobhaṃ paccaye sampayuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭighaṃ paccaye sampayuttakakhandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vatthaṃ paccaye diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatakhandhe ca lobho ca vatthaṃ paccaye domanassasahagatakhandhe ca paṭighañca Khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammaṃ uppajjeyya, khandhasampayutto dhammo uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca uppajjeyya, dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe padīthigatavippayuttalobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca lobhañca uppajjeyya, dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe padomanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭighañca uppajjeyya, dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammaṃ uppajjeyya, khandhavippayutto dhammo uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya. Khandhasampayutte khandhe ca mahābhūte ca uppajjeyya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagate khandhe ca lobhañca uppajjeyya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, domanassasahagate khandhe ca paṭighañca uppajjeyya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagate khandhe ca vatthuñca uppajjeyya lobho, domanassasahagate khandhe ca vatthuñca uppajjeyya paṭighaṃ. Khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammaṃ uppajjeyya, khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanto hetaṃ uppajjeyya. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca uppajjeyya, dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe khandhasampayutte khandhe ca mahābhūte ca uppajjeyya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca lobhañca uppajjeyya, dvayyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca paṭighañca uppajjeyya, dvayyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca uppajjeyya, dvayyo khandhe lobho ca paṭhavīkhandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca uppajjeyya, dvayyo khandhe paṭighañca paṭhavīkhandhe. Hetuyena vā ārammaṇena vā adhipatiyena vā anantarena vā samanantarena vā vipāke ekaṃ āhārena vā pāpaghatena vā anulomaṃ khandhavippayuttaṃ dhammaṃ uppajjeyya, khandhavippayutto dhammo uppajjetvā na hetaṃ uppajjeyya. Ahetukaṃ khandhavippayuttaṃ pāhetukapaṭisandhikkhaṇe cakkhāyatanaṃ uppajjeyya, cakkhuviññāṇaṃ vā kāyāyatanaṃ uppajjeyya, kāyaviññāṇaṃ vatthuṃ uppajjeyya, hetukakhandhavippayutte khandhe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca uppajjeyya, vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho na hetuyā ekaṃ nārammaṇetvāna nādhipatiyena vā nānantaretvāna vā na upanissayetvāna na paricete sattā na pacchācetena vā na sevanena vā na kamme cattāro na vipākena vā na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayuttetvāna na vippayutte ca no nathiyetvāna no vigatetvāna hetaṃ uppajjeyya nārammaṇetvāna nādhipatiyena vā na hetaṃ uppajjeyya ārammaṇe ekaṃ vā vigate ekaṃ. Khandhasampayuttaṃ dhammaṃ saṃsattho khandhasampayutto dhammo uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattho dvayyo khandhe paṭhavīkhandhe khandhasampayutto dhammaṃ saṃsattho khandhavippayutto dhammo uppajjetvā hetaṃ uppajjeyya. Diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagate khandhe saṃsattho lobho domanassasahagate khandhe saṃsatthaṃ paṭighaṃ. Khandhasampayuttaṃ dhammaṃ saṃsattho khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanto hetaṃ uppajjeyya. Diṭṭhigatavippaññutalobhassagataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃso dutiyo khandhe lobho ca paṭhavīkhandhe pa domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃso dutiyo khandhe paṭhakkhañca paṭhavīkhandhe pa khandhavippaññutaṃ dhammaṃ saṃso khandhavippaññuto dhammo paccato hetupaccaye khandhavippaññutaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃso dutiyo khandhe paṭhavīkhandhe pa paṭisandhikkhaṇe pa khandhavippaññutaṃ dhammaṃ saṃso khandhasampayutto dhammo paccato hetupaccaye diṭṭhigatavippaññutaṃ lobhaṃ saṃso sampayuttakakhandhe paṭhakkhaṃ saṃso sampayuttakakhandhe khandhasampayuttañca khandhavippaññutañca dhammaṃ saṃso khandhasampayutto dhammo paccato hetupaccaye diṭṭhigatavippaññutaṃ lobhassagataṃ ekaṃ khandhañca lobhañca saṃso dutiyo khandhe paṭhavīkhandhe pa domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca paṭhakkhañca saṃso dutiyo khandhe paṭhavīkhandhe pa hetaye ca ārammaṇe ca adhipataye ca vipāke ekaṃ āhāre ca pa vigate ca anulomaṃ khandhavippaññutaṃ dhammaṃ saṃso khandhavippaññuto dhammo paccato na hetupaccaye ahetukaṃ khandhavippaññutaṃ pa ahetukapaṭisandhikkhaṇe pa vicikicchāsahagate uddhaccassahagate khandhe saṃso vicikicchāsahagata uddhaccassahagata moho na hetaye ekaṃ na adhipataye ca na paurecitte ca na paccacitte ca na cīvane ca na kamme cattāro na vipāke ca na chine ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca. Hetupaccaye na adhipataye ca na paurecitte ca na paccacitte ca na cīvane ca na kamme cattāro na vipāke ca na vippayutte ca. Na hetupaccaye ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ pa vigate ekaṃ. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutta hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutta hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatavippaññutalobhasahagato hetu lobhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato hetu paṭhakkassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutta hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatavippaññutalobhasahagato hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ paṭhakkassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhavippayutta hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatavippaññuto lobho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭhakkhaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe pa. Gondhavibhyo တဝ် dhammo gondhasaṃyutto ca dhammo ca hetuphajjena paccayo. Diṭṭhigatavibhyo တဝ် lobhasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetuphajjena paccayo. Paṭighasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetuphajjena paccayo. Khandhavibhyo တဝ် dhammo khandhasaṃyutto ca khandhavibhutto ca dhammo ca hetuphajjena paccayo. Diṭṭhigatavibhyo တဝ် lobhasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuphajjena paccayo. Paṭighasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuphajjena paccayo. Khandhasaṃyutto ca khandhavibhutto ca dhammā khandhasaṃyutto ca dhammo ca hetuphajjena paccayo. Diṭṭhigatavibhyo တဝ် lobhajākato hetu ca lobho ca saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetuphajjena paccayo. Domanassajākato hetu ca paṭighañca saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetuphajjena paccayo. Khandhasaṃyutto ca khandhavibhutto ca dhammā khandhavibhutto ca dhammo ca hetuphajjena paccayo. Diṭṭhigatavibhyo တဝ် lobhajākato hetu ca lobho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetuphajjena paccayo. Domanassajākato hetu ca paṭighañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetuphajjena paccayo. Khandhasaṃyutto ca khandhavibhutto ca dhammā khandhasaṃyutto ca khandhavibhutto ca dhammo ca hetuphajjena paccayo. Diṭṭhigatavibhyo တဝ် lobhajākato hetu ca lobho ca saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuphajjena paccayo. Domanassajākato hetu ca paṭighañca saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuphajjena paccayo. Khandhasaṃyutto dhammo khandhasaṃyutto ca dhammo ca ārammaṇaphajjena paccayo. Khandhasaṃyutte khandhe ārabbha khandhasaṃyuttakā khandhā uppajjanti. Khandhasaṃyutte khandhe ārabbha khandhavibhutā khandhā uppajjanti. Khandhasaṃyutte khandhe ārabbha diṭṭhigatavibhutā lobhajākatā khandhā ca lobho ca uppajjanti. Domanassajākatā khandhā ca paṭighañca uppajjanti. Khandhavibhutto dhammo khandhavibhutto ca dhammo ca ārammaṇaphajjena paccayo. Taṇhaṃ tatvā calaṃ va upasaṭṭhakammaṃ katvā taṃ paccavekkhatha. Pubbe caucinaṇi paccavekkhatha jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ paccavekkhatha. Ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Phalaṃ paccavekkhanti nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ kutrabhussa vuṭṭhāno ca maggo ca phalo ca āvajjanīya ārammaṇaphajjena paccayo. Ariye khandhavibhute bhinne kilese paccavekkhanti. Vikkhammite kilese paccavekkhanti. Pubbe samuttejine kilese jānanti. Cakkhuṃ pavatthaṃ khandhavibhute khandhe ca lobhañca paṭighañca aniccatā bhāvipassati. Ajjhātitvā abhinandati. Taṃ ārabbha khandhavibhutā rāgo uppajjati, vicikicchā va uddhaccaṃ va domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya ca udadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cittaparayojanena khandhavibhutā cittasamaggā ca cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa va, ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa va, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa va, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa va, khandhavibhutā khandhā iddhivedhañāṇassa cittaparayojanena ca. Pubbenivāsānussatiyo ñāṇo ca yathākammūpagañāṇo ca anāgatañca ñāṇo ca vācānīyārammaṇabojjhaṅgabojjhaṅgayo. Khandhavipayutto dhammo khandhasampayutto ca dhammo ca ārammaṇabojjhaṅgabojjhaṅgayo. Tiṇaṃ tattavasaḷaṃ va uposathagamaṃ va pubbe pajjine va taṃ ajātito abhinandeto. Taṃ labbhā khandhasampayutto rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato domanassaṃ uppajjato. Khandhavipayutto dhammo khandhasampayutto ca khandhavipayutto ca dhammo ca ārammaṇabojjhaṅgabojjhaṅgayo. Cakkhuṃ pavattaṃ khandhavipayutte khandhe ca lobhañca padakkhañca labbhā diṭṭhigatā vippayuttā lobhasahagatā khandhe ca lobho ca domanassasahagatā khandhe ca padakkhañca uppajjanto. Khandhasampayutto ca khandhavipayutto ca dhammā khandhasampayutto ca dhammo ca ārammaṇabojjhaṅgabojjhaṅgayo. Diṭṭhigatā vippayuttā lobhasahagate khandhe ca lobhañca domanassasahagate khandhe ca padakkhañca labbhā khandhasampayuttakā khandhā uppajjanto. Diṭṭhigatā vippayuttā lobhasahagate khandhe ca lobhañca domanassasahagate khandhe ca padakkhañca labbhā khandhavipayuttā khandhā uppajjanto. Diṭṭhigatā vippayuttā lobhasahagate khandhe ca lobhañca domanassasahagate khandhe ca padakkhañca labbhā diṭṭhigatā vippayuttā lobhasahagatā khandhe ca lobho ca domanassasahagata khandhe ca padakkhañca uppajjanto. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayutto ca dhammo ca adhipatibojjhaṅgabojjhaṅgayo. Ārammaṇādhipato ca cetādhipato ārammaṇādhipato khandhasampayutte khandhe ghataṃ katvā khandhasampayuttakā khandhā uppajjanto. Ca cetādhipato khandhasampayuttādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatibojjhaṅgabojjhaṅgayo. Khandhasampayutto dhammo khandhavipayutto ca dhammo ca adhipatibojjhaṅgabojjhaṅgayo. Ārammaṇādhipato ca cetādhipato ārammaṇādhipato khandhasampayutte khandhe ghataṃ katvā diṭṭhigatā vippayutto lobho uppajjanto. Ca cetādhipato khandhasampayuttādhipato cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatibojjhaṅgabojjhaṅgayo. Diṭṭhigatā vippayuttā lobhasahagatādhipato lobho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatibojjhaṅgabojjhaṅgayo. Domanassasahagatādhipato padakkho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatibojjhaṅgabojjhaṅgayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayutto ca khandhavipayutto ca dhammo ca adhipatibojjhaṅgabojjhaṅgayo. Ārammaṇādhipato ca cetādhipato ārammaṇādhipato khandhasampayutte khandhe ghataṃ katvā diṭṭhigatā vippayuttā lobhasahagatā khandhe ca lobho ca uppajjanto. Ca cetādhipato diṭṭhigatā vippayuttā lobhasahagatādipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ lobho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatibojjhaṅgabojjhaṅgayo. Domanassasahagatādhipato sampayuttakānaṃ khandhānaṃ padakkho ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatibojjhaṅgabojjhaṅgayo. Khandhavipayutto dhammo khandhavipayutto ca dhammo ca adhipatibojjhaṅgabojjhaṅgayo. Ārammaṇādhipato ca cetādhipato ārammaṇādhipato tiṇaṃ vā soḷaṃ vā uposathagamaṃ katvā taṃ ghataṃ katvā paccavekkhato. Pubbe ca ciṇṇāni ghataṃ katvā paccavekkhato. Yena vuṭṭhahitvā ciṇṇaṃ ghataṃ katvā paccavekkhato. Ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ ghataṃ katvā paccavekkhanto. Phale vuṭṭhahitvā phalaṃ ghataṃ katvā paccavekkhanto. Nibbānaṃ gataṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ gatavā vuttena ca maggassa phalassa adhipatipaccayena paccayo. Cakkhuṃ pavattaṃ khandhavippayotikkhante ca lobhañca gataṃ katvā ajjhattahetu abhinandati. Taṃ gataṃ katvā khandhavippayotatireko uppajjati. Sa cettadhipati khandhavippayotatthipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Khandhavippayoto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā dānaṃ vā sīlaṃ vā uposathakammaṃ vā pubbe sacinnāni vā jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ vā cakkhuṃ vā vatthaṃ khandhavippayotikkhante ca lobhañca gataṃ katvā ajjhattahetu abhinandati. Taṃ gataṃ katvā khandhasampayuttatireko uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Khandhavippayoto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayutassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā cakkhuṃ pavattaṃ khandhavippayotikkhante ca lobhañca gataṃ katvā diṭṭhigatavippayote lobhassagatakhande ca lobho ca uppajjanti. Khandhasampayutta ca khandhavippayutta ca dhammā khandhasampayuttassa ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā diṭṭhigatavippayote lobhassagate khande ca lobhañca gataṃ katvā khandhasampayuttakakhande uppajjanti. Diṭṭhigatavippayote lobhassagate khande ca lobhañca gataṃ katvā diṭṭhigatavippayoto lobho uppajjati. Diṭṭhigatavippayote lobhassagate khande ca lobhañca gataṃ katvā diṭṭhigatavippayote lobhassagatakhande ca lobho ca uppajjanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พอเก้า สองเวิร์ก จันปอน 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 ระเอา สาธุ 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 พอเก้า สองเวิร์ก จันปอน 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 ระเอา สาธุ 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 พอเก้า สองเวิร์ก จันปอน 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 ระเอา สาธุ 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 ระเอา